Samouka čobanica sa ogranaka Kopaonika prema Ibru iz sela Koprivnica, kćerka Danice i Radenka, zvana onaj Radenkov hajduk. Provela je u rovovima i jurišima 7 godina. Nedostižni bombaš srpske vojske sa 4 teške rane, 6 najviših odlikovanja i svim mogućim spomenicama, bolesna i zaboravljena, tiho i neprimetno ugasnula je u svojoj 81. godini. Obučena u muško odelo sa skraćenom kosom ispod šajkače i stegnutih grudi prtenim uvijačem, prijavila se vojnoj komandi kao Milun Savić. Postala je dobrovoljac slavne Drinske divizije, učestvovala u oba Balkanska rata, dobila pohvalu i čin kaplara. Novo iskušenje za Srbiju. Austro-Ugarska joj objavljuje rat. Njeno vojno i političko rukovodstvo spremno je na izazov. Milunka Savić ponovo se javlja za dobrovoljca. Otkrivena da je žena, koje nisu primane u vojsku osim kao sanitetsko osoblje, obraća se načelniku vrhovne komande, vojvodi Radomiru Putniku. Vojvodo, odavde ne idem dok me ne primite. Ja sam kaplar i hoću svoju desetinu. Počeo je Prvi svjetski rat. Zaplamsala je bitka na Ceru. U gonjenju potučenog neprijatelja preko Drine kod Bajine bašte, u hrabrom i drskom naletu zarobljava sama 20 austro-ugarskih vojnika. U sljedećem okršaju ranjena je gelerom u glavu. Kao bombaš retke smelosti i umeća brani Beograd u krvavim uličnim borbama. Poslali su ju u prestonicu na izričito traženje komandanta Sremskog dobrovoljačkog odreda. A onda je na položajima kod Užica, gdje u jednom jurišu pada prostreljenih grudi. Mlada, snažnog organizma, prezdravila je i s vojskom i narodom krenula u Golgotu preko Albanije. Čas u prethodnici, čas u zaštitnici, neumorno bodri svoje drugove da izdrže ono što nijedna vojska u istoriji nije izdržala u borbi za slobodu svoje zemlje. Viđaju je kako u čarapama prenosi posustale vojnike preko zaleđenih reka.
Iznemogla, izmrcvarena Srbija umirala je na Krfu. Ni smrt joj nije mogla ništa jer je bila neuništiva. Ostavili su za sobom 7 grobalja na ostrvu Spasa i oporavljeni zaplovili za Solun da na njegovom frontu 15. septembra u 5 časova i 30 minuta 1918. sačekaju naredbu svoje vrhovne komande koja će biti kratka i jasna. Nož na pušku, napred u otadžbinu. Dotle imaće još da iskrvare. Na ovoj fotografiji nalazim se sa svojim drugovima vodnicima u istoj četi, a sa našim komandirom također. Snimljeni smo kad smo bili još u pozadini jednom prilikom u dolini Crne reke, u bataljonu đaka 1914. godine i točnije prozvanim kaplarima. Na Solunskom frontu već sam bio potporučnik, vodnik u jednoj od šeta u drugom puku, Moravskom takozvanom, i imao sam taj slučaj da kod mene Milunka u mom vodu pod mojom komandom bude. Milunka, međutim, bila je osoba kojoj se nije ni trebalo ni moglo komandovati, niti imalo potrebe. Ona je uglavnom bila junak, vanredan borac i tražila je, ako počnu operacije i kad počnu operacije, tražila je da izabere ono mjesto koje je najugroženije za borbu. Jedan moment u Milunki Savić, borba je vođena iznad Skočivira, 16. godine. Bugari su bili na nekoliko desetina metara iznad nas, u ležećem stavu, obrazujući svoj front. Mi smo prema njima i mi u ležećem stavu, utrošivši svoju municiju, puščanu, i bombe koje je imala pri sebi, ona se posle postarala i za svoje drugove, za municiju. Jer se u toku te noći nekoliko puta dešavalo da Bugari sa svojim pojačanjima pokušavaju da nas bace sa tog brežuljka, međutim, polazeći na nas, dočekani su puščanom brzom paljbom, bombama, tako da su vrlo velike gubitke imali i povlačili se na one položaje koje su već držali. I kroz tišinu noćnu, jezivu, čuo se Milunkin snažan glas. Bugari, beže, ovamo, municija, municija, bombe! A pridzoru, Bugari, osjetivši se pobeđenim, počeli naglo da odstupaju, bežeći glavom bez obzira. I Milunka je tu osvojila, pored ostalih odlikovanja koje je već imala, i najviše vojničko ratno odlikovanje, to je Karađorđevu zvezdu. Eto tako ja poznajem Milunku Savić. U ovoj borbi Milunka Savić pogođena je u obe noge. Uznapredovala je u podnarednika. I evo je na lečenju u Bizerti. Komandant francuske sredozemne flote, viceadmiral Emil Gepard, čovjek koji je silno zavoleo Srbe, brine o njoj i upućuje joj plemenite reči. Sine, ozdravi što pre, Francuska te moli. Komandant savezničkih trupa, general Saraj, predaje Milunki legiju časti.
Iz ruku generala Franche de Perea prima i drugu legiju časti. Milunka Savić je već slavom ovenčani ratnik. O njenim podvizima koji prelaze granicu verovatnog raščulo se po cijeloj savezničkoj vojsci. Svetska štampa piše o njoj. Francuski listovi je nazivaju srpska Jovanka Orleanka. Došao je odsudni dan. Srpska vojska sručila se na neprijatelja kao oluja, raznoseći sve pred sobom. Iz borbe u borbu, iz juriša u juriš, u neopisivom zanosu, u transu, grabila je Beogradu zažarenih očiju, nesmanjenom žestinom i neviđenom brzinom. Sve je bilo svršeno za 45 dana. Milunka Savić stigla je do Kikinde. Završio se rat i Milunki su okrenuli leđa. Samuka čobanica ulazila je u novi rat za hleb i opstanak. Stvarajući porodicu i tražeći posao, bila je spoljna bolničarka i kuvarica u državnoj bolnici, radila u Zavodu za izradu vojne odeće kao parčetarka, primili je za služitelja u hipotekarnoj banci. Medalje je okačila deci, a najdublju ranu nezahvalnost sačuvala duboko u sebi. Legenda za života izvlačili su je iz arhiva zaborava prilikom susreta sa savezničkim vojnicima ili većih vojnih svetkovina. U junu 1931. išli smo da vratimo posjetu Poali Dorijan Parizu i našim drugovima ratnicima. Sad je sedela, razgovarala s nekim koji su bili i pored mene i pored nje. U tom neko je naišao s polja i dao mi znak da skupimo nešto para za Milunku. Ali prethodno zapitao je jedan od drugova: Milunka, koliko si ponela para za to nedeljni put? Meni su rekli da ne treba para. Mi se zgledamo, zgrabi jedan njenu kapu, prođe kroz ceo voz i vrati se sa punom kapom novčanica. Onda joj neko od nas kaže: Milunka, to je sve tvoje. Samo je rekla: nisam znala da će moja deca dobiti poklone iz Pariza. Puno događaja sa Milunkom je bilo. Kroz to putovanje koje je trajalo 16 dana i noći, sud nas je dočekivalo banket. Na sat, dva hoda, nov banket. Kada i u jednom satu po 2 banketa. Francuzi su pokazali prema nama beskrajnu ljubav. Na Elisejskim poljima u palati spoljnih poslova Francuske. Brijana smo čekali i dočekali. U momentu kad su mnogi Francuzi videći Milunku u uniformi rezervnog narednika, tražili su da im dadu potpise, autograme. Bilo je još i tada to moderno. Muka moja, ekscelenciju, treba da dadu potpise, oni su slabo pismeni, jedva pismeni, da se ne sramotimo. Ja sam bio. Na sam glas je se nasmeo veliki Brijan i rekao: pa takvi su i Francusku stvorili. I onda je digao čašu i pozdravio Milunku. Lično on preko predsjednika okrenuo je, prišao joj i pozdravio. Kakve je časti dočekala Milunka, rezervni narednik, žena Srbije.
Nikada niko od nje nije čuo reči žalbe ili protesta. Živela je teško. Narednik srpske vojske Milunka Savić pripada onoj plejadi ratnika o kojima je feldmaršal August von Mackensen zapisao u svojim memoarima. Borili smo se s junacima iz bajke. Zakon nasljeđa je ostao. 86 narodnih heroja Srbije sinovi su i kćeri nosilaca albanske spomenice, mnogi od njih i Karađorđeve zvezde s mačevima.